Yo maté a mi mejor amigo con una mirada. No con un cuchillo. Ni con veneno. Sino con el peso de un secreto que explotó en mi pecho como una granada en las calles empedradas de Granada. Daniel yacía allí. En el vestuario del instituto. Con la sangre de nuestra amistad manchando el suelo de baldosas frías. Y yo. Antonio. El quarterback estrella. Solo podía susurrar, lo siento. Pero ya no puedo fingir más. Aquella noche. Bajo las luces del estadio. El mundo se rompió. Y con él. ¿El mío? Pensé que ser el rey del campo significaba que nada podía tocarme. Que lanzar pases perfectos bajo el sol abrasador de Andalucía me blindaba contra el odio que bullía en las sombras de mi propia piel. Hasta que Daniel. Mi sombra. Mi confidente. Mi todo. Me miró con ojos que decían, te quiero en el peor momento posible. Y el Instituto de Granada. Con sus muros de piedra que guardan secretos desde la época de los moros. Se convirtió en mi calabozo. Me llamo Antonio Ruiz. Tengo 17 años y soy el quarterback del equipo de fútbol americano del IES Alhambra. Sí. Fútbol americano en Granada, un deporte yanqui que mi padre trajo de sus años en la base militar de Rota. Y que ahora es el orgullo de nuestro barrio obrero en el Albaicín. Papá. Un exmarine reconvertido en mecánico. Me crió para ser hombre, fuerte. Callado. Ganador. Los hombres no lloran. Antonio. Lanzan touchdowns. Me repetía mientras me ataba los cordones de las botas en el patio empedrado. Con el olor a jazmín del vecino filtrándose por las rejas. Mamá. En cambio. Era el silencio, una costurera que cosía sueños rotos en camisones para turistas. Siempre con los ojos bajos. Como si el peso de la reconquista aún le aplastara los hombros. Daniel era lo opuesto a todo eso. Llegó al instituto en septiembre. Transferido de Sevilla. Con su pelo negro revuelto como las calles laberínticas del Sacromonte y una sonrisa que iluminaba más que las farolas de la Plaza Nueva. Era el receptor estrella. Mi compañero perfecto en el campo, yo lanzaba. Él atrapaba. Y juntos éramos invencibles. Fuera del césped. Era mi refugio. Compartíamos cigarrillos robados en el mirador de San Nicolás. Mirando la Alhambra teñida de oro al atardecer. Hablando de todo menos de lo que realmente importaba. Eres el único que me entiende. Tony. Me dijo una vez. Su mano rozando la mía accidentalmente. Y sentí un fuego que no era el de la Sierra Nevada en invierno. Pero en Granada. Ser gay no es solo un secreto, es una sentencia. La ciudad de las tres culturas. Donde cristianos, musulmanes y judíos convivieron una vez. Ahora es un laberinto de miradas torcidas y chismes que cortan como navajas. Mi familia, papá con su cerveza en la mano. Gritando goles del Real Madrid en la tele, mamá rezando el rosario por las almas perdidas, mi hermano mayor. Paco. Que se alistó en la Legión y me mandaba postales de Melilla con lecciones de hombría. Y el instituto, un hervidero de machos alfa. Donde el entrenador Vargas. Un tipo con bigote de torero y venas como cables. Nos sermoneaba sobre valores tradicionales antes de cada partido. Aquí no hay maricones. ¿Entendido? Solo guerreros. Yo lo sabía desde los 13. Cuando besé a un chico en las cuevas del Sacromonte durante una fiesta de flamenco. Fue un roce torpe. Pero el pánico me durmió 3 noches. Desde entonces. Fingí, salí con Laura. La cheerleader rubia que olía a colonia barata.
Solo para que papá me diera palmadas en la espalda. Pero con Daniel. El fingimiento se resquebrajaba. Sus risas en el vestuario. Sus toques en el hombro después de un pase bueno. Sus mensajes a medianoche: no duermo pensando en ti. Al principio. Lo negué. Es broma. Dani. No seas tonto. Pero una noche. Después de ganar el regional contra el equipo de Málaga. En el hotel cutre de la costa. Cedí. Sus labios sabían a sal y a vino tinto robado. Y por primera vez. Me sentí vivo. No solo un quarterback. Sin embargo, la Vic ACH no llega de golpe, se filtra como el agua de la fuente de las batallas en una grieta. Empezó con las miradas. En el comedor. Javier. El linebacker con cara de bulldog. Me clavaba los ojos cuando Daniel y yo reíamos demasiado alto. Oye. Ruiz. ¿Tu novio te pasa las notas o qué? Soltó una vez. Y el resto de la mesa estalló en carcajadas que sonaban a cristales rotos. Yo sonreí. Lancé un chiste sobre su madre. Pero por dentro. El nudo se apretaba. Daniel lo notaba, sus ojos se nublaban como el cielo antes de la lluvia de otoño. Ignóralos. Tony. Somos nosotros contra el mundo. Pero el mundo de Granada no perdona debilidades. En casa. Era peor. Papá notaba mi distracción: estás flojo. Hijo. ¿Problemas con la zorra esa de Laura? Mamá. Con su intuición de las que han sufrido en silencio. Me observaba mientras cosía. Sus agujas pinchando el hilo como mis secretos pinchaban mi alma. Una vez. Me encontró la camiseta de Daniel en mi mochila, olía a él. A sudor limpio y a esperanza, y solo dijo: lávala. Antonio. No queremos manchas. Su voz era un susurro. Pero cargaba el peso de generaciones de mujeres que callan para sobrevivir. ¿Y Daniel? Dios. Daniel. Él era el fuego que me consumía. En el campo. Éramos dioses, en la intimidad de mi habitación. Con las persianas cerradas contra el bullicio de la calle. Éramos frágiles. Me contaba de su padre. Un gitano flamenco que lo abandonó por no ser hombre suficiente. Y de su madre. Que vendía artesanías en el mercado de la Plaza Beiber Rambla. Quiero ser libre. Tony. Contigo. Yo lo abrazaba. Sintiendo su corazón latir contra el mío. Pero el miedo era un tercero en la cama: ¿y si papá entra? ¿Y si el entrenador se entera? ¿Y si Granada? Con su belleza traicionera. ¿Nos traga enteros? Las semanas se volvieron un ritual de contención. En los entrenamientos. Evitaba mirarlo demasiado, en los pasillos. Caminábamos separados. Pero el deseo es un animal que no se domestica. Una tarde. En el baño del instituto, esos azulejos blancos que recuerdan a los baños árabes. Me acorraló. Dime que no sientes lo mismo. Dime que soy un idiota. Sus ojos. Marrones como el té moruno. Me suplicaban. Lo besé allí. Contra el lavabo. Con el eco de las risas lejanas como un tambor de guerra. Fue eléctrico. Desesperado. Pero al salir. Javier nos vio. No dijo nada. Solo sonrió como un lobo. Aquella noche. Solo en mi cama.
con el viento del Darro susurrando secretos por la ventana. Supe que el dique se rompería. Pensé en huir. En unirme a Paco en Melilla. En ser el soldado que papá quería. Pero Daniel era mi patria. Mi alhambra personal. Y por él. Por nosotros. Decidí aguantar un poco más. Solo un poco más. El acoso empezó como un goteo, sutil. Corrosivo. Imposible de ignorar. Javier y su pandilla, los guerreros del equipo. Como se autodenominaban, convertían cada entrenamiento en una prueba de fuego. Pásame el balón. Maricón. Murmuraba Javier cuando yo dudaba en un lanzamiento. Y el balón rebotaba en el barro del campo como mi dignidad. Daniel intentaba intervenir, déjalo. Javi. Es un pase limpio. Pero eso solo avivaba las llamas. Cállate. Sevillano. ¿O es que defiendes a tu putita? Yo tragaba saliva. Lanzaba más fuerte. Ganaba más partidos. El instituto nos idolatraba, carteles con mi cara en los pasillos. Chicas lanzándome besos en la plaza de toros durante los eventos. Pero era una corona de espinas. En las duchas. Después de los partidos. Sentía sus ojos perforándome la espalda. Desnudo. Vulnerable. Con el agua caliente lavando el sudor pero no la vergüenza. Daniel y yo nos duchábamos en extremos opuestos. Evitando el roce accidental que delatara lo que ardía dentro. La presión familiar era un yugo invisible. Papá. Con su rutina de taller y tapas en el bar El Ventorrillo. Empezó a notar mi silencio. Hijo. ¿Qué te pasa? Pareces un fantasma de la Alpujarra. Le mentía, estrés del equipo. Papá. Pero él no era tonto, olía la debilidad como un toro huele la sangre. Una noche. Durante la cena, gazpacho frío y jamón serrano que mamá cortaba en rodajas finas como sus esperanzas. Soltó, he oído rumores en el bar. Sobre ti y ese chico nuevo. No me jodas. ¿Antonio? No en mi casa. El tenedor se me cayó. Tintineando contra el plato de cerámica pintada a mano. Mamá se levantó. Fingiendo limpiar la cocina. Pero sus hombros temblaban. Son mentiras. Papá. Pura envidia. Él gruñó. Pero sus ojos, esos ojos duros como el yeso de las cuevas, se clavaron en mí toda la noche. Daniel lo llevaba peor. Su madre. Una mujer de falda gitana y pendientes de latón. Lo llamaba todas las noches, ¿estás comiendo bien? ¿Mi rey? ¿Hay chicas guapas en Granada? Él mentía por teléfono. Con la voz quebrada. Y luego se derrumbaba en mis brazos en el Parque del Genil. Donde los sauces llorones nos ocultaban del mundo. Siento que te estoy arrastrando al infierno. Tony. Yo lo besaba en la sien. Inhalando su olor a tierra húmeda y a rebeldía. Somos el infierno el uno para el otro. Pero prefiero quemarme contigo. El entrenador Vargas era el verdugo disfrazado de mentor. En las reuniones del equipo. En el sótano del polideportivo con olor a linimento y a sueños rotos. Nos arengaba, el fútbol es disciplina. No caprichos. Aquí no hay espacio para debilidades. Sus ojos se detenían en mí. En Daniel. Como si supiera. Una vez. Después de un mal entrenamiento y yo distraído. Pensando en los labios de Daniel. Me retuvo, Ruiz.
¿Estás jodiendo al equipo con tus mariconadas? El corazón me latió como un tambor flamenco. No. Entrenador. Solo un mal día. Me dio una palmada en el hombro que dolía más que un placaje. Mejor que no. Chaval. O te saco del 11. La ciudad misma conspiraba. Granada. Con su belleza traidora. Las calles estrechas del Realejo donde los vecinos chismorrean detrás de las cortinas de encaje. El bullicio del mercado de San Agustín donde las frutas maduras se pudren si no las cuidas. Caminábamos de la mano en secreto. En los senderos del Sacromonte al anochecer. Donde los duendes gitanos aún susurran maldiciones. Pero un día. En la carrera del Darro. Un grupo de chavales del instituto nos vio salir de una tasca. Demasiado cerca. «¡Mirad a los tortolitos!», gritaron. Y las risas rebotaron en las fachadas renacentistas como ecos de la Inquisición. Empecé a aislarme. Dejé de responder los mensajes de Daniel por la noche, alegando cansancio. En el campo. Mis pases eran precisos pero fríos. Como si el balón fuera un mensajero de malas noticias. Él lo notaba, sus atrapadas eran furiosas. Casi violentas. Dame algo real. Tony. No esta mierda. El equipo murmuraba. La prensa local, ese periódico cutre. Ideale publicaba fotos nuestras con titulares como Dúo dinámico o Crisis en el aire. Laura. Mi coartada. Empezó a rondarme de nuevo, vuelve conmigo. Antonio. Somos el couple perfecto. Su perfume dulzón me asfixiaba. Recordándome lo que no era. Una noche de octubre. Con la lluvia azotando los tejados de tejas rojas como lágrimas de sangre. Daniel irrumpió en mi casa. Papá estaba en el bar. Mamá en su taller. No puedo más. Dijo. Empapado. Con los ojos rojos. Me arrastró al patio. Bajo el limonero que mi abuelo plantó antes de la guerra civil. Si no lo decimos, nos matará por dentro. Lo abracé, sintiendo su cuerpo temblar contra el mío. Y por un momento, el mundo se redujo a nosotros, dos chicos perdidos en el laberinto de Granada. Buscando la salida. Le prometí, lo haremos juntos. Pero despacio. ¿Mintiera? Los días siguientes fueron un calvario de DNN. En el instituto. Grafitis en los baños, Ruiz más Sevilla igual a maricones. Javier me empujaba en los pasillos. Accidentalmente. El entrenador me quitó la capitanía temporalmente. Dándosela a un mediocre como excusa. Necesitas enfocarte. Chaval. Daniel empezó a faltar a clases. Alegando migrañas. Pero yo sabía que era el peso de mi cobardía. Llamé a su casa una noche, Dani. Resiste. Por favor. Su voz al teléfono era un hilo, te amo. Tony. Pero el amor no debería doler tanto. Y dolía. Como un puñal en las costillas. Como el sol de mediodía quemando la piel. Me despertaba sudando. Soñando con papás brazos rompiéndome el cuello. Con la alhambra derrumbándose sobre nosotros. En el espejo del baño. Mi reflejo era un extraño, ojos hundidos. Mandíbula tensa. El quarterback roto. Pensé en el suicidio una vez. Mirando el río Darro desde el puente. Imaginando el agua fría borrando todo. Pero Daniel era mi ancla.
Y por él. Seguí fingiendo. Hasta que el dique cedió. No con un estruendo, sino con un susurro traicionero. La traición vino de donde menos lo esperaba, de Laura. No por maldad pura, sino por esa necesidad andaluza de chismear para sentirse viva. Ella, con su pelo teñido de rubio sevillano y sus uñas pintadas de rojo como las bugambillas del Generalife, me confrontó en el pasillo del instituto, al lado de la estatua de Boabdil, el último rey moro que lloró por Granada. Sé lo tuyo con Daniel. Antonio. Os vi en el Darro. Si no vuelves conmigo. Lo cuento todo. Su voz era miel envenenada. Ojos brillantes de venganza disfrazada de amor. Me quedé helado. El corazón martilleando como los tambores de una procesión de Semana Santa. No seas así. Lau. Es privado. Ella rió. Un sonido agudo que rebotó en las paredes de azulejos. Privado como tu capitanía. Elige, yo o el escándalo. Pensé en Daniel. En su sonrisa rota. Y elegí callar. Pero Laura no esperó, al día siguiente. Los rumores eran un incendio forestal en la Alpujarra. Susurros en las clases de historia, donde hablábamos de la Reconquista como si no estuviéramos reviviéndola, codazos en el patio, donde los naranjos dejaban caer frutos maduros como lágrimas. Javier lo aprovechó como un buitre. En el entrenamiento. Me placó duro. Innecesariamente. Dejándome el aire escapando del pecho como humo de una chimenea gitana. Bienvenido al Club de los Raros. Ruiz. El equipo se apartó. Un círculo de sombras bajo las luces fluorescentes del polideportivo. Daniel corrió hacia mí. Pero lo detuve con una mirada, ¿no? Dani. No hagas esto peor. Sus puños se cerraron. Ojos llameando como las antorchas de la Cruz de Mayo. En casa. El infierno se desató. Papá llegó temprano del taller, oliendo a aceite y a rabia. Mamá me había avisado, hay gente hablando en el mercado. Hijo. Él irrumpió en mi habitación, donde yo guardaba fotos nuestras Daniel y yo en el campo, sonriendo como idiotas bajo el colchón. ¿Es verdad? ¿Antonio? ¿Eres uno de esos? Su voz era un trueno. Venas hinchadas en el cuello como raíces de olivo centenario. Intenté negar. Balbucear excusas sobre la amistad cercana. Pero él vio las fotos. ¿Las pisoteó? El crujido del papel como huesos rompiéndose. Fuera de mi casa. No cría a un degenerado. Mamá lloró en la cocina. Su rosario cayendo al suelo como perlas de un collar roto. Huí a la calle. La noche de Granada envolviéndome como un manto negro. Las farolas de la Gran Vía proyectaban sombras largas. Y el viento traía ecos de flamenco desde algún tablao lejano. Llamé a Daniel. Sollozando en un banco del Paseo de los Tristes. Con el río murmurando condolencias. Todo se ha ido a la mierda. Dani. Él vino corriendo. Su chaqueta vaquera raída. Y me abrazó allí. A la vista de cualquiera. Lo enfrentaremos juntos. Pero en sus ojos vi el miedo, el mismo que me carcomía a mí. El instituto al día siguiente fue un aquelarre. Carteles rasgados en mi taquilla, maricón quarterback. Vete a Marbella. Profesores que apartaban la mirada.
Como si mi pecado fuera contagioso. El entrenador Vargas me llamó a su oficina. Un cubículo con trofeos polvorientos y olor a puro barato. Estás fuera del equipo. Ruiz. No puedo tener esto en mi plantilla. Piensa en tu futuro. Sus palabras eran balas. Cada una alojándose en mi pecho. ¿Y Daniel? Pregunté. Voz ronca. Él se encogió de hombros, él no es el lanzador. Tú sí lo eras. Daniel resistió mejor al principio. ¿En el comedor? Se sentó frente a mí. Ignorando las sillas vacías alrededor. Come. Tony. No les des el gusto. Pero yo no podía, el gazpacho sabía a bilis. Los insultos escalaban, empujones en los pasillos. Mensajes en WhatsApp con emojis de arcoíris rotos. Una tarde. Javier y dos más nos acorralaron en el aparcamiento. Detrás de los coches oxidados. Venid. Tortolitos. Os enseñamos lo que es ser hombre de verdad. Daniel se interpuso. Pecho hinchido, tocadlo y os mato. Yo lo aparté. El pánico nublando mi visión. Corrimos. Pero el daño estaba hecho, moretones en el alma. No solo en la piel. Noches en vela. Fumando en el mirador de San Miguel Alto. Con la Alhambra como testigo mudo. Daniel me consolaba, esto pasará. Somos más fuertes. Hacíamos el amor en su piso diminuto en el Zaidín. Con el tráfico de la autovía como banda sonora. Susurrando promesas en la oscuridad. Pero el desgaste era evidente, yo adelgazaba. Él se volvía irritable. Su madre lo descubrió un día. Oliendo su colonia en mi chaqueta. Eres una vergüenza para la sangre gitana. Gritó. Echándolo con una zapatilla en la mano. Daniel durmió en mi portal esa noche. Acurrucado como un perro abandonado. El DNN me ahogaba. Soñaba con saltar desde la Torre de la Vela. Con el viento de la Vega llevándome lejos. Despertaba gritando. Mamá a mi lado con paños fríos, SHH. Mi niño. Dios perdona. Pero Dios parecía sordo en Granada. Pensé en confesarme al cura de la catedral. ¿Pero qué absolución hay para amar a quien amas? En cambio, me hundía más, ignoraba a Daniel en público. Le pedía que fingiéramos normalidad. Él accedía. Ojos apagados. Pero cada silencio era una grieta. Hasta que llegó el partido final contra Sevilla. El estadio municipal. Abarrotado. Con banderas ondeando como en una feria. Yo estaba en la banca. Exiliado. Viendo a un novato fallar pases. Daniel jugaba. Furioso. Atrapando balones con rabia ciega. En el medio tiempo. Me escabullí al vestuario. Lágrimas quemando. No puedo verte así. Dani. Esto es por mí. Él me besó. Desesperado, por nosotros. Y en ese beso. Supe que el turning point estaba cerca, o explotábamos. O nos consumíamos. Pero el destino. Ese cabrón con acento andaluz. Tenía otros planes. El vestuario era un horno de sudor y secretos. El aire espeso como el humo de un cigarral en verano. Me sequé las lágrimas con el dorso de la mano. El sabor salado en los labios mezclándose con el de Daniel. Aún fresco. Vuelve al campo.
Tony. Eres el quarterback. Sin ti. Perdemos. Su voz era un ruego. Ojos suplicantes bajo las luces parpadeantes. Negué con la cabeza, Vargas no me deja. Y después de todo. ¿Para qué? Él apretó mis hombros. Dedos hundiéndose como raíces en tierra seca. Para demostrar que no nos rompen. Para Granada. Para nosotros. Salí de allí con el pecho oprimido. El rugido de la multitud filtrándose por las puertas como un mar enfurecido. El segundo tiempo empezó. El marcador empatado. La tensión palpable en el aire otoñal. Vi a Daniel en el campo. Corriendo como un ciervo en la sierra. Pero el novato fallaba, pases cortos. Erráticos. Javier placaba duro. No solo al rival, sino a Daniel. Con codazos accidentales que lo dejaban jadeando. En una jugada. Lo derribaron cerca de la banda. Su cuerpo retorciéndose en el césped húmedo. Corrí hacia él sin pensar. Saltando la valla como si fuera un toro en San Fermín. Dani. La multitud jadeó. El entrenador gritó mi nombre como una maldición. Lo ayudé a levantarse. Su brazo colgando flojo. Moretón formándose en la mandíbula. Estoy bien. Mintió. Pero sus ojos decían lo contrario, dolor. No solo físico. Javier se acercó. Sonriendo, cuidado. Ruiz. No querrás que te vean tan cariñoso. El público murmuraba. Teléfonos grabando. Vargas me arrastró de vuelta, estás expulsado de por vida. Idiota. Pero ya era tarde, el virus se había soltado. Aquella noche. Después de la derrota, Sevilla ganó por un field goal agónico. El infierno se desató en las redes. Vídeos virales, quarterback gay salva a su novio. Comentarios como puñaladas, vergüenza para Granada. Fuera maricones del deporte. Mi teléfono vibraba sin parar, papá bloqueándome. Tíos lejanos con emojis de vómito. Daniel. En el hospital del Virgen de las Nieves solo una luxación. Pero el alma hecha trizas. Me mandó un mensaje, lo siento. Te he destruido. Me presenté en su habitación al amanecer. El sol tiñendo de rosa las torres de la Alhambra visibles desde la ventana. Él yacía pálido. Vendado. Con tubos como serpientes. No. Dani. Lo destruyó. Fingiendo. Nos abrazamos allí. Entre pitidos de máquinas y olor a desinfectante. Y por primera vez. No me importó quién viera. Pero el mundo sí importaba. Al salir. Periodistas locales me esperaban, ¿es verdad lo de tu relación? Huí. Corriendo por las calles empedradas del centro. El albaicín despertando con sus balcones de geranios rojos como sangre. En casa. El vacío era ensordecedor. Mamá había dejado una nota, tu padre se ha ido al bar. Habla con él. Pero hablar era rendirse. Me encerré en mi habitación. Destrozando pósters de equipos. El yeso de la pared recibiendo puñetazos hasta que los nudillos sangraron. El espejo me devolvió un monstruo, ojos hinchados. Labios partidos. Pensé en Daniel. En su risa perdida. Y el dolor se volvió namnis. Un vacío que succionaba todo. No lloré, no quedaba nada.
Los días se fundieron en una niebla. El instituto me suspendió indefinidamente. Por conducta inapropiada. Amigos o lo que quedaban se apartaron como ratas de un barco nazareno. Javier me mandó un audio, bien hecho. Campeón. Ahora eres famoso por ser un puto. Lo borré. Pero el veneno se filtraba. Daniel salió del hospital. Pero su madre lo había echado, dormía en un albergue del barrio del Pajarito. Comiendo de caridad. Lo visité una vez. Trayendo empanadas que mamá preparó en silencio. Vete a Sevilla. Dani. Empieza de nuevo. Él negó, sin ti. No. El punto más bajo llegó en una noche de luna llena. Con el viento ululante como los aullidos de los lobos en la sierra. Caminé hasta el puente Genil. El río negro debajo. Tentador. Saqué el teléfono. Marqué el número de papá, lo siento. Colgué antes de que contestara. En cambio. Llamé a Daniel, ven. No puedo solo. Él llegó. Cojeando. Y nos sentamos en el pretil. Piernas colgando sobre el abismo. ¿Si salto? ¿Vienes conmigo? Bromeé. Pero mi voz temblaba. Él me besó. Lento. Profundo, no. Te saco de aquí. Pero primero. ¿Enfrentamos esto? Esa noche. En su albergue una cama compartida. Olor a humanidad desesperada. El NAM se rompió. Lloré como un niño. Sollozos que sacudían el colchón. Daniel me sostuvo, llora. Tony. Es el primer paso. Hablamos hasta el alba, de miedos. De sueños. De un futuro donde Granada no nos definiera. Pero el amanecer trajo claridad cruel, sin equipo. Sin familia. Sin nada. Éramos fantasmas. Y entonces. Supe que el clímax se avecinaba. No en un grito. Sino en un susurro que rompería cadenas. La decisión maduró como el vino en las bodegas de las Alpujarras, lenta. Intensa. Inevitable. No fue rabia lo que me impulsó. Sino un cansancio profundo. El de quien ha cargado una cruz demasiado tiempo por calles de lava. Daniel y yo planeamos en susurros. En rincones olvidados de Granada, el jardín botánico. Donde las flores exóticas susurran secretos, el foro romano. Ruinas que recordaban que imperios caen. No atacamos. Dije. Reclamamos. Él asintió. Ojos brillando por primera vez en semanas, nuestra verdad. Sin filtros. El escenario fue el auditorio del instituto. Durante la asamblea final del trimestre. Todo el mundo allí, alumnos. Profesores. Padres incluido papá. Con su chaqueta de cuero raída y expresión de piedra. El director. Un hombre calvo con corbata floja. Parloteaba sobre valores de convivencia en un discurso hipócrita que olía a incienso rancio. Mi turno llegó cuando me llamaron como exalumno ejemplar ironía cruel. Un premio de consolación por mis tautowns pasados. Subí al podio. El corazón latiendo como un bombo en una romería. La sala. Con sus techos altos y retratos de reyes pasados. Se silenció. Vi a Javier en la primera fila. Sonriendo como un depredador, a Vargas. Brazos cruzados, a Laura. Pintalabios fresco. Fingiendo inocencia.
Daniel estaba en el fondo, dándome pulgar arriba. Su presencia un faro en la tormenta. No soy un ejemplo. Empecé. Voz firme pese al temblor en las rodillas. Soy Antonio Ruiz. Y soy gay. Un jadeo colectivo. Como el viento en las cuevas de la mano. Y Daniel. Mi novio. Es el amor de mi vida. Murmullos. Sillas crujiendo. Papá se levantó. Rostro cenizo. Pero lo ignoré. He fingido por miedo, a vosotros. A mi familia. A esta ciudad que dice ser cuna de culturas pero ahoga las diferentes. Javier. Tus golpes no me rompieron, me enseñaron a no callar. Entrenador. Su homofobia no me expulsó, me liberó. Papá. Lo siento. Pero no puedo ser quien no soy. La sala era un hervidero, algunos aplausos tímidos. Otros gritos de fuera. Pero seguí. Palabras fluyendo como el darro en crecida. En Granada. Donde Lorca soñó amores prohibidos antes de que lo mataran por ser quien era. Merecemos ser visibles. No pedimos piedad, pedimos espacio. ¿Y si eso significa que me odiéis? Que el equipo pierda. Que mi familia se rompa. Pues que así sea. Pero vivo. No sobrevivo. Bajé del podio en un torbellino, abrazos de compañeros inesperados, la chica gótica de arte. El profe de literatura que citó a Góngora. Empujones de otros. Javier me escupió, maricón de mierda. Daniel lo apartó. Y por primera vez. Lo vi fuerte. No roto. Papá se acercó al final. Ojos húmedos, hijo. No terminé la frase, lo abracé. Sintiendo su rigidez ceder un ápice. Mamá lloraba en silencio. Su mano en mi espalda como un bálsamo. El clímax no fue ruidoso, fue un quiebre interno. Esa noche. En la Plaza Nueva. Con el bullicio de turistas y vendedores de castañas. Daniel y yo nos besamos a la luz de las farolas. No en secreto. Sino a la vista. Un flash de teléfono capturó el momento. Y al día siguiente. Estaba en las redes, el beso que sacudió Granada. No ganó aplausos masivos. Pero tampoco linchamiento. Algunos comentarios dolían, degenerados. Pero otros sanaban, orgullo andaluz. Ánimo. Chicos. Vargas dimitió una semana después. Murmurando sobre presiones. Javier fue suspendido por acoso. Su futuro en el equipo evaporado como niebla matutina. Laure. Desapareció. Transferida a otro instituto. Su veneno neutralizado. Papá no volvió a casa esa noche. Pero al día siguiente. Dejó una nota, hablaremos. Con calma. No era perdón. Pero era un puente. Daniel y yo nos mudamos a un piso compartido en el centro. Pagado con trabajos precarios, yo en una cafetería de la Beiber Rambla. Él dando clases de guitarra flamenca. El sexo ya no era desesperado, era celebración. Cuerpos entrelazados bajo sábanas que olían a lavanda del Sacromonte. «Te quiero», susurraba él al amanecer. Y yo respondía, «Y yo a ti». Sin miedos. Pero la cicatriz queda. En los partidos que veo desde las gradas. Como espectador. Siento el eco del balón en mis manos. Papá asiste a veces. Sentado lejos,
pero presente. Mamá teje bufandas para nuestra causa. Como dice con timidez. Los meses se deslizaron como el genil en primavera, turbulentos al principio. Luego serenos. Dejando sedimentos que enriquecen la tierra. Daniel y yo encontramos ritmo en la rutina, mañanas de café en la plaza de Mariana Pineda. Con el aroma a churros fritos mezclándose con el de sus besos, tardes de paseos por el Paseo de los Tristes. Donde los poetas del siglo de oro aún susurran versos de amor imposible. El instituto nos readmitió. Con disculpas formales y un club LGTB que ahora lidera una chica trans de primer año. Yo no volví al equipo, el nuevo quarterback es decente. Pero no legendario. Pero entreno a novatos en un club amateur. Enseñando no solo pases, sino resiliencia. Papá pagó su precio en silencio. Volvió a casa una semana después del discurso. Con una botella de manzanilla y ojos de quien ha llorado solo en el taller. No lo entiendo. Hijo. Pero eres mi sangre. No fue un abrazo efusivo. Sino un pacto, cenas tensas donde evita temas. Pero ya no hay veneno. Paco. Desde Melilla. Me mandó una carta, sé valiente. Hermano. La Legión enseña eso. Mamá floreció, su rosario ahora incluye oraciones por los amores justos. Y cose banderas arcoíris para el orgullo de Granada. Javier se rompió de otra forma. Excluido del equipo. Cayó en malas compañías, fiestas en discotecas del extrarradio. Donde el alcohol lava culpas pero no redime. Lo vi una vez en el bar El Comercio. Demacrado. Pidiendo otra ronda. Lo siento. Ruiz. Murmuró. Voz pastosa. No lo perdoné en voz alta, el perdón no es mío para dar tan fácil. Pero le pagué la cerveza. ¿Crece? ¿Javi? ¿O te pudrirás? Se fue tambaleando. Una sombra de su bravata pasada. Daniel sanó primero. Su madre lo visitó un domingo. Con bizcochos de almendra y lágrimas en las mejillas morenas. Eres mi hijo. Gitano o no. Ahora tocan flamenco juntos en fiestas familiares. Sus palmas marcando ritmos de aceptación. Él sueña con una beca en Sevilla para música. Pero se queda por mí, Granada nos debe una segunda oportunidad. Yo no gané grande, no hay trofeos ni portadas en Ideal. Solo vida, mañanas despertando con su cabeza en mi pecho. Tardes lanzando frisbees en el Parque de las Ciencias. Noches de estrellas sobre la Sierra Nevada. Donde el cielo parece infinito. El dolor persiste en ecos, una mirada torcida en el mercado. Un silencio familiar. Pero es manejable. Como una cicatriz que pica antes de la lluvia. Una tarde de verano. En el mirador de San Nicolás. Con la Alhambra dorada ante nosotros. Daniel me propuso, casémonos algún día. Cuando el mundo esté listo. Reí. Besándolo, el mundo nunca está listo. Pero nosotros sí. Y en ese beso. Bajo el sol andaluz que quema pero también ilumina. Supe que el giro final no fue el escándalo. Sino esta quietud, dos hombres. Enteros. En una ciudad que. A regañadientes. Aprende a abrazar. ¿Y si hubiera fingido para siempre? Habría sido más seguro. ¿Pero muerto por dentro? Granada me enseñó que la verdad no es un lujo, es oxígeno. Y en sus calles eternas. Donde el pasado susurra lecciones. Camino de la mano de Daniel. Libre al fin.